Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika teman-teman punya masalah dengan paru-paru, yaitu plek paru-paru yang kotor, batuk berdahak, tenggorokan gatal, dan lain-lain, teman-teman bisa mengkonsumsi minuman ini. Minuman herbal ini bisa direbus bersama-sama ya, dengan takaran air yang sudah disediakan. Bahan-bahan ini terdiri dari daun sirih ya, daun sirih yang ukuran lebar ini untuk obat ya. Ini dahulunya daun sirih ini untuk mengobati batuk dan untuk paru-paru juga ya. Nah, ini dicampur dengan jahe merah ya. Jahe merah ini 40 gram. Lalu ditambahkan dengan cengkeh ini ada 13 biji ya. 13 buah. Lalu tambahkan serai ya. Serai 1 batang saja yang ukuran besar. Nah, ini jahe merahnya ya, masih baru, masih fresh. Lalu tambahkan gula merah ya, gula aren. Ini 50 gram sampai 60 gram. Nah, ini cengkehnya masih fresh ya, segar, dan juga serainya juga masih bagus. Dan ini daun serainya baru dipetik ya, sudah dicuci bersih semuanya. Bahan ini sudah dicuci bersih supaya tidak kotor dan tidak ada kumannya masuk. Sudah ini daun sirihnya ada 7 lembar ya. 7 lembar ya. Ini cocok untuk takaran nanti 3 gelas air ya, diseduh. Ini direbus bersamaan semuanya jadi satu. Ini sangat baik sekali untuk mengobati paru-paru, dan jika Anda sedang batuk berdahak juga cocok untuk ini. Sekarang ini sedang musim flu ya, cocok sekali untuk mengobati musim flu. Nah, ini menggunakan air 3 gelas ya. 3 gelas air ini nanti dimasukkan bahan-bahan ini ke dalam panci yang sudah sediakan airnya 3 gelas. Nah, jika Anda ingin membuat ramuan ini bisa dicoba dengan mixture resep ini ya. Ini dikeprek saja jahenya dengan tangan saja ya, mudah sekali dikeprek ya. Dan juga serainya dikeprek saja biar lembut, biar hancur maksudnya. Nah, ini sudah dikeprek semuanya ya. Semua bahan ini direbus saya sekaligus bersama-sama, atau boleh juga setelah mendidih baru dimasak semuanya. Nah, ini diiris-iris saja ya, dipotong-potong daun sirihnya ini. Membuatnya simpel saja, mudah, tidak terlalu repot ya. Langsung aja dipotong di atas panci ya. Ini seperti ini karena sudah bersih ya. Mudah sekali cara membuatnya. Ini semua orang juga bisa membuat ini, ramuan ini. Ini sangat enak sekali untuk diminum ya. Rasanya segar dan ada hangat-hangatnya ya, hangat-hangat kuku. Ada hangat, jadi di tenggorokan nanti terasa agak hangat setelah minum ini. Nah, ini kita rebus ya. Ini direbus ya, tidak menggunakan menit, kita hitung saja dengan takaran. Ini 3 gelas air ya. Nanti perkiraan hasat 1 gelas, jadi bisa yang diambil ini nanti 2 gelas saja. Nah, ini cukup untuk 2 gelas ya, sudah matang direbus ya, sampai 2 gelas saja. Nah, ini 1 gelasnya ini diminum waktu pagi atau siang ya, setelah makan.
Nah, segelasnya lagi nanti waktu malam ya, atau menjelang tidur juga boleh. Nah, ini ramuan ini sangat cocok sekali untuk Anda yang bermasalah dengan batuk-batuk, dahak, pilek, dan tenggorokan agak basah atau kering ya, dan mengobati gatal-gatal. Ini sangat cocok sekali jika masalah Anda dengan tenggorokan yang berlendir ya, atau berdahak ya. Karena sekarang juga pada musim Setelah minum corona atau COVID-19 ya, ini juga ramuan cocok herbal untuk ini mencegah biasanya corona, tenggorokan COVID-19. agak kering, Sangat bermanfaat untuk maka Anda yang dianjurkan punya masalah dengan setelah minum batuk, ini minum tenggorokan, vitamin dan C dahak. ya, Terima vitamin C kasih telah menonton isap video ini. supaya Jangan lupa tenggorokan like dan subscribe tidak ya. terlalu kering dan segar Wassalamualaikum kembali.